Upura snacks, i-out njabhekasi, umjinto ozipholeleyo, isrotman snacks, yeah. They say batsho ngokwabo busnacks because of indlela adidiza ngayo, yeah, because wonke umntu unendlela yakho kwenza sendithi, yeah. Mna boy andilali, mna fresh everyday, mbhabhe emgubeni, top tokozile, dubula magazine, safa indlala. That's the way I hustle, boy. I don't sleep. Ndifike ekuseni kuwe, uye wathethisa bra yam, ndikuthela ngekristu emabeleni nalo meti yakho, yeah, lukhafulele pha, yeah. That's the way I hustle. Don't judge me. Indlela endingayo, bra yam. Mna zange ndayibharo, ndakhamandela, ndayodonsa ama-3 years emasanal parts for ulwatha. Just out, just tshela iqabam ilali lam. Yeah, bathi smart laphara. Yes, ndim lowo. That's the way I hustle. Yeah. You don't have a right to ndixelele uba mandenze njani. Ndim uPura Snacks. Yes.